Uyenze msulwa yona. Yilungise, Ilungise. yilungise. Ilungise. Yilungise. Uyenze Uyenze msulwa yona. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Sengase singake simdumise nje kafutshane. Ndiyayazi uba kushushu, kodwa sengase sike sithi Nkosi kafutshane ke, siyothandaza, sizoya straight ezweni. Kodwa sithi, Thixo, sifuna ulungisa inhliziyo yethu ukuze izwi lakho lithi lakuwa liwele phezu kobomi bethu. Le nhliziyo yami Uyenze uyenze msulwa, yilungise ke, Thixo emhlabeni, Thixo ezulwini, uNkulunkulu ophilayo, umhlaba uyisisekelo senyawo zakho, amakherubhi nabaserafi abananjalo ukumemezela ubungcwele bakho. Thixo wethu oyisisa, uyinkosi ebomini bethu, sothembekile kakhulu. Sithi ngokuhlabelelayo, kunamandla andinawo, athi nguwe olithemba lam, Thixo wethu oyingcwele. We bless you, Holy Spirit. Egameni nasegazini lenkosi yamakhosi Yesu waseNazaretha, inhliziyo yethu iyamthanda, ubomi bethu buyamthobela. Thetha nathi, Nkosi, ekumini. Oh, Nkosi Jesu. Nkulunkulu wethu onamandla onke, egameni likaKristu Yesu. Oh, yes, Lord Jesus. Sidinga ukuva wena, Nkosi. Rathalamanos. Thulula inhliziyo yakho, Nkulunkulu, ukuze, Thixo wethu, okuthethayo sikuve, Oh, Jesus. kube sekuyakhela enhliziyweni Oh, yes, yethu. Lord Jesus. Egameni nasegazini Oh, mighty Jesus. lenkosi yamakhosi uJesu waseNazaretha, siyakwethemba, Nkulunkulu, inhliziyo yethu ithemba wena. Nkosi Jesu. Baba wethu oyingcwele, sithi ngqongqoshe wezulu, kumkani wengcwalisa, kumkani kakumkani, Nkosi ephilileyo, Thank you, Jesus. Nkosi enomusa, Oh, Nkosi Jesu. Nkosi ethobekileyo, sifuna iwena, Thixo wethu. Nkosi Jesu. Inhliziyo yethu iyamlangazelela Nkulunkulu wethu onamandla onke. Obomi bethu, Nkosi, bukunxanelwe, Thixo wethu oyingcwele. Emini sikunika uqobo lwethu nako konke sinako, Thixo wethu onamandla onke. Oh, Nkosi Jesu. Egameni likaKristu Yesu waseNazaretha. Thixo wethu onamandla onke, ukuze ubumbe impilo yethu. Thixo wethu ophilileyo, sidedela wena mdala wentsuku. Yehla lapha Jesu, wehle ngamandla, usigcwalise ngomoya wakho ingcwele, egameni likaYesu waseNazaretha, oyinkosi yomusa, oyinkosi yothando, uthobekile, unobulali, usekakade umsindo, unguJehova ekuqalekeni, unguJehova ekugqibeleni, uyaqala ugqibele. Ade hlabelelayo kuThixo ngenenqaleko, Thixo ngenengqibeko, Baba wethu onamandla, sithi sithilelo ngu-Alfa, sithi ngu-Omega, Nkulunkulu wethu onamandla, sesikhona Jesu, sesikhona Moya kaBawo. Nkosi uJesu. Usalamaya Moshandali Makaswe Yekosata Elisa Elemehamboseke Rokoshetele Bebebesa Usalamaya.